Kuaj mov dawb nyob rau vas xaum vas thiv. Ntawm no yog peb tsev kho mob tshuaj ntsuab nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Tam sim no peb tsev kho mob tshuaj ntsuab qheb kuaj mov dawb nyob rau hnub vas xaum vas thiv rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, thiab peb tsev tshuaj ntsuab muaj ib lub cav thas xab mais yuav xab kas 5 hab 6 nas this xwb twb yeej paub tag nrho 36 yam tus kab mob. Tshwj xeeb tshaj ntawd peb tseem muaj tus kuab dej kuab tshuaj los kho tau tus tib neeg zoo, mob ncauj plab kab phob los yog mob plab kem, kho tau tus neeg mob raum, kho tau tus neeg mob tsev me nyuam tos, tsev me nyuam ua paug, tsev me nyuam poob qes, tsev me nyuam a xej, kho tau tus neeg mob siab khov siab o, lub plab loj loj zam zam li lub plab zaj, kho tau tus neeg mob ntshav muaj roj, kho tau tus neeg mob xab rauj tuag tes tuag taw, kho tau tus neeg mob pab doom khob pab doom xeeb, kho tau tus neeg mob ntshav siab tam xoo, kho tau tus neeg mob plawv tsis muaj zog, kho tau tus neeg mob kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug, noom nais theb noom nais thiam hom kaij, xiab las hnov kub kub qab xib teg qab xib taws, chua chua leeg zoo li mob qaib nkag nkag koob chob chob tiam sis tsis pom dab tsi, kho tau tus neeg mob yam tes yam taw, kho tau tus neeg mob qog noj ntshav, kho tau tus neeg mob taub hau cua taub hau txias mob xeeb paj xaj xav ntau pw tsis tsaug zog, kho tau tus neeg mob ntsws qhuav noom tau paug. Ib tsoom niam tsoom txiv, yog nej tau mob li kuv hais los yog lwm yam mob uas nej xav paub tseeb meej tshaj no, txhob ua siab deb, sau ntaub sau ntawv rau tus xov tooj nyob ntawm daim nab cos, los yog nej cov nyob txawv teb chaws tuaj yeem sau ntaub sau ntawv rau tus caub khoom los yog tus tswv Facebook ntawm no, yuav muaj qha pwb xam los yog kev sawb laj rau nej txhua leej txhua tus nawb.